Sekretáriu Estadu Floresta selebra Loron Nasionál Ai-Kameli no Floresta ba dasia. Tinan ne'e, Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Floresta, ne'ebé akompaña husi Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Florestas, Vise-Ministru ba Infraestruturas no Sekretáriu Estadu Peskas, selebra Loron Nasionál do Sándalu Floresta ba dasia, no kuda ai-kameli hamutuk 4000 resin, iha suku Aidabaleten, Postu Administrativu Atabae, Munisípiu Bobonaro, kinta-feira ne'e. Iha entrevista, Sekretáriu Estadu Floresta informa, nonu governu iha polítika atu dezenvolve área floresta iha Timor-Leste, tanba ne'e Sekretáriu Estadu Floresta kontinua promove no investe ai-kameli hodi fó benefísiu ba povu no nasaun. Ne'ebé mak hanesan ohin loron mak ita selebra, hodi ho objetivu, oinsá para atu nafatin kontinua promove ita-nia ai-kameli, tanba ita hatene katak ai-kameli sai hanesan aleinde identidade nasaun nian, Timor-Leste nian, no mós oinsá para atu nafatin promove no ai-kameli sai hanesan mós, promove sai hanesan ekonomia alternativu ba iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Tanba ita hatene katak ai-kameli la'ós de'it ita proteje, konserva, maibé oinsá para ita bele mellora liután, hodi habarak liután iha ita-nia nasaun, tantu husi governu no mós ita-nia komunidade sira, para atu nune'e aban-bainrua hodi hadi'a rendimentu ekonomia família, no mós sai hanesan reseita ba Estadu. Ida-ne'e mak hanesan liuhusi nonu governu konstitusionál ida-ne'e, ita nafatin kontinua dezenvolve ai-kameli iha fatin ida-ne'e, tanba iha fatin suku Aidabaleten, Postu Administrativu Atabae, Munisípiu Bobonaro, ida-ne'e hanesan iha sestu governu deside ona i sai hanesan fatin ba investimentu plantasaun ai-kameli. Tanba ne'e mak hanesan husi governu ida ba governu ida, kontinua nafatin promove, kontinua nafatin i kuda nafatin, hodi nune'e planu ne'ebé mak hanesan realiza ona, tuir nafatin i tarjetu ne'ebé mak hanesan ita planu tiha ona. Tanba ne'e aban-bainrua ai-kameli ida ne'ebé mak hanesan ita kuda iha ne'e, sai hanesan rendimentu ba Estadu no nasaun ba futuru oin mai. Iha fatin hanesan, koordenadór tékniku kuda ai-kameli suku Aidabaleten, Homa Tawen, konta istória kona-ba durante tinan sia sai tékniku kona-ba kuda ai-kameli iha suku Aidabaleten, ne'ebé governu kontinua fó konfiansa promove kuda ai-kameli iha fatin referida. Motivasaun ne'ebé hanesan be sadik ha'u atu koko ho fó vontade tomak ne'e tanba destruisaun ne'ebé Indonézia halo iha durante 24 anos ne'e, ha'u mós iha laran 12 anos ha'u mós suporta be hanesan tékniku ne'ebé eskola ba ida-ne'e, entaun oinsá atu identifika ai-kameli ne'ebé iha bele ki'ik mas tuan ona para be sira-ne'e, i ha'u iha tempu ne'ebá, espesialidade ba ida-ne'e. Entaun ha'u mós hanesan sente, hanesan depois de ukun-an. Ha'u hanoin ha'u tenke halo buat ida. Entaun ida-ne'e mak dezafiu ha'u tenke deside ba hatete ba boot sira dehan lae. Se imi sira-ne'e ita koko halo ne'e maka ita halo sai ba rezolusaun ba ida be ohin ita hotu rona. Em termos de intervensaun ne'e tenke iha konta ne'e. Tenke hanoin ona nia futuru. Tenke jaga nia, jaga oinsá. Se jaga ita oho fali ita-nia populasaun labele. Entaun tenke fasilita para sira ida ohin stakeholder sira ko'alia dehan be mai ita hamutuk, hamutuk, ba ha'u hanesan tékniku iha kampu, hamutuk oinsá. Ita labele han, depois sira mesak labele han. Sira mós iha rasik para governu fasilita, ita simu taxa fali husi sira-nia rendimentu ne'e. Liuliu ba deputadu sira tenke ko'alia maka'as. Se ai-kameli 9 anos ona kan komesa, sira iha liur kan sira taha hotu ameasadu. Entaun be ida-ne'e hanesan ona, entaun tenke be hanoin nia vida. Entretantu, hahú husi sétimu governu to'o nonu governu identifika investimentu ai-kameli iha suku Aidabaleten, postu administrativu Atabae, munisípiu Bobonaro, suku Ahi, postu administrativu Lacluta, munisípiu Viqueque, suku Jolu, postu administrativu Zumalai, munisípiu Covalima.